saca el video. Bueno, chicos, sin querer sacar el video hacia parte 2. ¿Estás preparado, Tommy? Sí. A ver, te busque. No, yo no traje Crocs. Bueno, jodete. Te aguantás. Me meto sin Crocs. Si llegamos, la buscamos y... ya está. Qué gente amable, la verdad, ¿no? Sí. Pues, mejor vamos a buscar mis Crocs. Yo te espero. Si tú le das like a este video, les prometo que mando una foto de él. Sí, de mi amigo. ¿Ok? Dale likes, por favor. Ya sé que no voy a ser tan famoso. Un auto. Ya que me acompaña. Ay. Bueno, pongo pausa un segundito. Cámara rápida. Miren quién va ahí. Miren quién va ahí. ¿Un chorro? ¿Cómo anda mi amigo? Bueno, pasó a la policía más o menos. Mi amigo. Te llevo esperado como hace 30 horas. Yo arranco. Después de un rato encontramos esto. No, chiste. ¿Qué pasa? Chicos, en 5 minutos, ¿saben lo que pasa? ¿Qué viene? El asado. Más chica la asado, qué rico. Algo tiene que haber. Pregunta que ya tanto rubio. No sé a quién le gusta este pibe. A ver, Uy, ¿qué es eso? para la BC, un Big Turbo. Un poquito de fuerza, ¿eh? ¿Qué es esto? ¿Qué es eso, boludo? ¿No hay un agujero ahí más? ¡Ah! ¡Ay! Chicos, ponemos pausa. ¿No sale un sapo acá? Yo me voy. Chicos, pongo pausa un segundito. Dejen que buscamos muchas cosas. Bueno, chicos, llevamos muchas cosas. Después de un largo tiempo. Bueno, largo tiempo no, después de un 50 minutos. Bueno, 15, no sé cuántos. Es que el tiempo pasa muy rápido. Y mira. Bueno, hay gente allá atrás. Yo ya me quiero poner los Crocs. Pero mis Crocs. Hay que ponerme las Crocs, Rafa, porque acá esta zona está... ¿Qué te puedo decir? Hecho. Chicos, pongo pausa un segundo. Nachito. Si dejan muchos likes, además de eso que dije, Tommy, si dejan muchos likes, ¿qué vamos a hacer? Retos y verdades, o sea, reto y verdad, verdad o reto, con un invitado muy especial. No les vamos a decir el nombre, pero va a aparecer mucho por mi canal. Vayan a seguirlo, por favor. Va a estar mucho por mi canal. Acá puede haber chance de que... No, ¿qué dijimos? ¿Las enterradas? No, estas se ven. Ok, ponelas en la bolsa. Si esta está bien, es lo mejor. Mirá eso grande. Poné todo esto acá. Esto, buscamos madera. ¡Ay! Buscamos madera. Mirá. Esto sirve. Pongámoslo. No sé. Creo que lo sirve. Dale, ponelo.
No entras, dale, yo te ayudo. Si no, Ay, se parece una araña enorme, boludo. Literal. ¿Qué es esto? ¡Ay, bambú! ¡Ah, bambú! ¡Bambú Sahur! No, Rafa, esta no sirve. ¿Está? Sí. No, eso no, pero No. no sé, no se sabe. Bueno, por la duda llévala. Hay que... Esta sí está bien. Porque siempre la tenés que... No la tires. Trata de quebrarla y verificar si está dura. Sí, está bien. Sí, ¿Está bien. dura? ¿Esta no? Sí, está bien. Perfecta. Se parece más o menos 99 noches en una ciudad, ¿no? No, Chicos, él prefiere Roblox y yo Fortnite. sí, porque recién ahora empieza a jugar este. Y encima, en la primera partida que jugamos quedamos en top 3. Fue muy divertido. Creo que estamos en... Pongan en los comentarios qué prefieren, Fortnite o Roblox. Hay varios que seguro que van a elegir Roblox, además de eso que Fortnite sea muy famoso. Pero, Me dice si tiene... o sea, No, esta no. Roblox antes era mucho mejor que Fortnite. Pero ahora Fortnite, ¿qué pasa? Está haciendo mucho éxito. Y ya sé lo de Roblox. No, antes era Bueno. Fortnite. No, sí, está haciendo mucho éxito. Encima con eso de 6-7. Fortnite era mejor que Roblox antes. Ahora Roblox es mejor que Fortnite. Y ya sé de todo. Pará, déjame hablar. ¿Sabes cuánto jugadores ¡Pará! hubo en este mes? De ¡Pará! 7 millones de jugadores. Pará, ¿me dejas hablar? Y de Roblox hubieron como más de 15 millones. Bueno, pero chicos, este amigo no me deja hablar nunca. Es mentira, siempre me pauso para que me hagan hablar. Bueno, Pero ahora porque no me termino de decir la palabra. mira. Es verdad lo de Ron Brainrod 99 noches, o Garden y todo eso de Roblox. Bueno, pero son... Bueno, déjame hablar un poco. Y eso está bien, o sea, van con mucho éxito. Pero Fortnite está, a que no parezca, está también haciendo un buen éxito lo que vi. Dije, ¿por Sí, qué no pero juego está subiendo- Fortnite? Le está subiendo un poquito más el Prime, pero tampoco está tan Prime como Roblox. Para vos, pero la gente tiene sus gustos, ¿no, chicos? Sí. Ay, sin querer pausa. Perdón, chicos, perdón. Bueno, Acá estamos en la parte 5. me saqué el youtuber. Bueno, como decía, pero Fortnite también va con mucho éxito, que vayan muchos fans de Roblox. A mí Roblox me encanta, pero yo en este año prefiero Fortnite. Ay, ya sé que en este video va a haber muchos fans de Roblox. Pero yo sé que Roblox están diciendo que superó Fortnite y lo admito. Lo superó, pero yo prefiero Fortnite. Y bueno, pero a mí, en este capítulo 7 dicen que estuvieron muchos videos, casualmente que dicen, están genial. Y a que diga mi amigo que es horrible, para mí es un buen éxito como va con su Prime. Pero no hablemos de eso y busquemos cosas. En Roblox me llamo Rafael Loco 88 y en Fortnite me llamo Fresh Espuma. Si quieren hacer mis amigos de Fortnite. Auto. Yo voy para la casa. Tommy, me voy a la casa. ¿Sí? Pero tranquilo. Bueno, chicos, me acabo de separar de mi amigo un poquito, así los arreglamos. Chicos, que tanto dicen del 6-7 dividen.
7. Pero... ¿dónde está el 6-1? Pipi. Espera, yo tengo... ah, no, pensé que tenía el 6-1, boludo. Ahora, más de eso, creo que ya tendría que dar ya. Bueno, chicos, si quieren parte 2 de esta aventura, déjenle, revienten de likes. Likes. Nos vemos en el próximo video. Chau.